Molwch yr arglwydd yr holl genhedloedd. Clodforwch ef yr holl bobloedd. Oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Ac ar fore Sul newydd, i ni'n ymuno gyda y salmydd i ddiolch am y cariad a'r ffyddlondeb na all dim oll ein gwahanu ni oddi wrtho yng Nghrist Iesu. Croeso i'r oedfa. Mae'n braf fel arfer cael eich cwmni, braf bod gyda'n gilydd. Croeso cynnes i gyfeillion Porthcawl sydd wedi ymuno gyda ni y bore yma. A chroeso wrth gwrs i'r cwmni sy'n ymuno gyda ni o'i cartrefi ar y Zoom. Ga i ddal ar y cyfle i longyfarch Dylan Rhys ar gael ei ethol ar fwrdd cyfarwyddwyr ECWM a hefyd yn gadeirydd ymddiriadolwyr ECWM yn y Deyrnas Gyfunol. I ni'n dymuno'n dda i chi Dylan wrth ysgwyddo cyfrifoldebau newydd a phwysig. Os ga i ychwanegu hefyd, diolch am gyniadaeth y cysegr y bore yma. Dylan fydd yn arwen yr oedfawon Sul nesaf yma am 9:45 ac ym Mhorthcawl am 11:15. Cyn hynny bydd côr y Tabernacl yn ymarfer nos Fawrth am 7 o'r gloch. Ac yna nos Wener nesaf, bydd côr Maternal Harmony yn cynnal cyngerdd yma yn y Tabernacl. Côr sydd wedi sefydlu Côr sydd wedi sefydlu ers 2013 i gefnogi merched sydd yn dioddau o broblemau iechyd meddwl. Y cyngerdd yma am 7 o'r gloch nos Wener nesaf. Ac yna nos Sadwrn, bydd côr Brogwr yn cynnal cyngerdd gyda'r arlwy yn cynnwys gweithiau gan Mozart, Verdi a Rossini. Y cyngerdd hynny hefyd yn cychwyn am 7 a thocynau hwnnw yn 15. Dydd Iau nesaf bydd cyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr yn cael ei cynnal ar gampws Prifysgol De Cymru, Treforest. Mae'r manylion yn llawn yn y coenonia, a mae'n bosib rhannu yn rai o'r cyfarfodydd trwy fynd at wefan annibynwyr.cymru. 2 gyfarfod os ga i gyfeirio ato a chysylltiadau. Mi fydd y parchedig Ron Williams yn anerch yn y cyfarfod heddwch a'r testun Llais o Bethlehem. Ac yna dydd Gwener mae sgwrs Cofio Wncwl Bill, sef perthynas i Rhys Nicholas yn trafod gwaith W. Rhys Nicholas. Nawr, hyd yma fel eglwys, i ni wedi codi chydig dros 2,000 o bunnoedd tuag at apel ffynonau byw Undeb yr Annibynwyr i gefnogi gwaith cymorth Cristnogol yn Ngwlad Colombia. Mae'r apel yn rhedeg tan ddiwedd y flwyddyn yma, ac efallai cawn ni gyfle eto i'w chefnogi hi cyn diwedd y flwyddyn. Ond yn y cyntedd y bore yma, mae yna chydig o grefftwaith coed ar werth i gefnogi'r apel. Ymhlith y llwyau, mae yna un gyda llythyren arni, sydd ddim ar werth, ond mae'n enghraifft o beth sy'n bosib gael a bo chi yn chwilio am rhywbeth i roi rhywun penodol. Nawr, gewch chi nodi hynny wrth Sian neu Jenny fydd yn gwerthu y cynnyrch ar ddiwedd yr oedfa y bore yma.
Ga'i dweud hyn, falle fydd dim diddordeb da chi. Popeth yn iawn. Bydd Dilys yn dweud ambell i waith, paid wir hela ragor o bethau i'r tŷ i fagu dwst. Popeth yn iawn. A pidwch teimlo pwysau i brynu. Right? Well i ni wneud. Pidwch teimlo pwysau fel ni o gwbl. Achos mae yna le iddyn nhw gyd fynd. Sef i Crafts by the Sea yn Aberogwr. Ac os ydych chi'n gwybod am Crafts by the Sea, cyrwch eich chwilio i. Achos mae'n werth gweld y crefftwaith lleol sy'n yno. Yn arbennig gwaith un arlunwraig. So, pidwch teimlo pwysau o gwbl. Ond os oes da chi ddiddordeb, yna mae pob peth yn 20 punt. Yr un pris i arbed sian i ffwchwilio am calculator. Diolch am eich sylw. Fe dderbyniwn i'r offrwm yn awr os gwelwch yn dda. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi i gyd. Da ni wedi sôn bore yma am golli rhywbeth. Chi wedi colli rhywbeth? Dwi'n colli bethau o hyd, reit? Nes i fewn i siop efo 2 headphones yn ynglys, a nes i allan efo 1. A nes i'n ffendio'r llall fydd. Ond, ia, da ni'n colli pethau o hyd o bosib. Ac mi fydda ni yn sôn am golli pethau. Oherwydd mae yna ddamhegion yn does sydd yn sôn ar bethau sydd ar goll. Ond cyn hynny, gadwch i ni droi at emyn rhif 165. 165. Cyd uned yn efolaidd gór a llwythaid yn o ryw, i ganyn llon a llafar lef, mae cariad ydyw Duw. Ac yn y blaen 165. Llwythaid yn ôl ryw
Wel, yn Lug 15, mae yna 2 dameg, 3 stori sydd yn sôn am bethau sydd yn mynd ar goll. Be dyn nhw? Cwys i chi ben bora? Y ddafod golledig, darn arian eithaf goll, mab a frodlon. Ie, mab a frodlon. A dwi'n ddarllen y 2 ddameg gyntaf i chi, ac mi fyddech chi'n gweld y ddameg y mab a frodlon nes ymlaen. Roedd y dynion oedd yn casglu trethu i Rufain a phobl eraill oedd yn cael eu hystyried yn bechaduriaid, yn casglu o gwmpas Iesu i wrando arno. Ond roedd y Phariseiaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn cwyno am mwmblan. Mae'r dyn yma'n rhoi croeso i bobl sy'n bechaduriaid. Mae hyd yn oed yn bwyta gyda nhw. Felly dyma Iesu'n dweud y stori yma wrthyn nhw. Dychmygwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid, a bob un ohonyn nhw wedi mynd ar goll. Oni fyddai'n gadael y 99 ar y tir agored ac yn mynd i chwilio am y ddafad eith ar goll nes dod o hyd iddi. A phan mae'n dod o hyd iddi, mae o mor llawen. Mae'n ei chodi ar ei sgwyddau ac yn mynd adre. Wedyn, mae'n galw i ffrindiau gymdogion draw ac yn dweud wrthyn nhw, dewch i ddathlu. Dwi wedi dod o hyd i'r ddafad oedd wedi mynd ar goll. Wir i chi, dyna sy'n ma hi yn y nefoedd. Mae mwy o ddathlu am fod un pechadur wedi troi at Dduw, nag am y 99 o bobl sy'n meddwl eu bod nhw'n iawn a dim angen newid. Neu petai gan ryw wraig 10 arian ac yn colli un ohonyn nhw. Bydda hi'n cynnau lamp ac yn mynd ati lanhau'r tŷ i gyd, a chwilio ym mhob twll a chornel am y darn arian nes i ddod o hyd iddo. Pan mae'n dod o hyd iddo, mae'n galw i ffrindiau chymdogion draw ac yn dweud wrthyn nhw, dewch i ddathlu. Dwi wedi dod o hyd i'r darn arian oedd wedi mynd ar goll. Wir i chi, dyna sy'n ma Duw yn dathlu o flaen ei angylion pan mae un pechadur yn troi ato. Bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. Gadwch i ni barhau drwy ganu Emyr Hir. Oes gen i fi fideo fan'na? Oes, na ni. Achos bod o ddim ymlaen ni. Mae gen i ni Felicity falch bod fi di sylwi fan'na. Mab a Fradlon. Mae na... Nes i ar hyd ffilm sy'n deud y stori yma mewn ffordd gwahanol. Alright? Ac mae yna deulu sydd berchen busnes codi pwysa ac yn rhedag gampfa, felly. Ac mae'r mab iengaf yn cymryd ei siar o'r busnes ac yn gadael am y ddinas. Alright? Felly, gadwch chi ni wylio y fideo yma.
ffordd arall o ddeud stori Mab a Fradlon wrth gwrs. Ond y neges mor bwerus i ni yn dydy. Mab wrth gwrs yn cael y fath groeso yn ôl. Ac fydden ni'n sôn chydig bach mwy am hynny nes ymlaen. Gadwch i ni droi at yn hymyn nesaf, sef rhif 766. 766. Addo na fi ti fy niw, rodion ifydd tra bwyf byw. Meithrin ysbryd diolchgar mwyn, meddwl pyr heb ddig na chwyn. Ac yn y blaen 766. Wel, y dymhegion y Mab a Fradlon, y ddafad gylledig a'r geiniog aeth ar goll, y darn arian felly aeth ar goll. Wrthyn ni droi at yr allbwydd mewn gweddi, gadwch chi ni fyfyrio ar darlleniadau hynny, a'r ffordd bod Duw yn llawenhau ynde, ac yn gweld gwerth ym mhob un unigolyn. Gadwch ni gofio hynny wrthyn ni droi at yr allbwydd mewn gweddi yn ôl. Gadwch ni wylio. O Dduw ein tad, nefol a sanctaidd, da ni'n diolch i ti am y cyfle i ddod ger dyfron yn awr. Yn diolch bod ni wedi gallu ymgynnull gyda'n gilydd yn dy di. A da ni'n diolch i ti am y darlleniadau hynny, y damhegion da ni wedi eu clywed y bore yma. Yn sôn ar glwydd, dy fod ti'n gweld gwerth ym mhob unigolyn. Y crwydro sydd oddi wrtho ti, diffyg cariad, a'r anghofio am dy cariad sydd. Mi rwy ti wastad gyda ni, yn chwilio amdana ni, mae dy bresenoldeb di'n gyson arglwydd.
Da ni'n ymwybodol arglwydd Dyfoti yma ym mhob un ohono ni. Yn y gymdeithas rydyn ni rannu gyda'n gilydd y bore yma. Rwyt ti'n bresennol yn yr ysgrythyr ac yn siarad gyda ni mewn ffyrdd newydd o hyd. A Nina wedi paratoi bwrdd y cymundeb. Mae dy bresenoldeb wrth rannu'r bara a'r gwin yn ogystal. Yr adegau hynny sy'n yn atgoffa o fywyd a farwolaeth a ddatgyfodiad. Rwyt ti hefyd arglwydd yn bresennol yn y byd o'n cwmpas. Yn harddwch y gredigaeth a'r bobl da ni'n ei cyfarfod. Rwyt ti'n bresennol ym mhob eiliad o'r dydd, drwy dy ysbryd sy'n rhoi a thrawsnewid bywydau. Arglwydd mae bob un ohono ni yn sbesial yn dolwg di. Rwyt ti'n gweld gwerth ym mhob un ohono ni. Pob un ohono ni ar rhywbeth i'w gyfrannu. Adonia i'w gyflwyno i theglwys di. Ac felly da ni'n diolch i ti pwy bynnag yda ni, lle bynnag fyddwn ni, beth bynnag ydy'n cefndir ni, beth bynnag fydd yn digwydd. Mwyd ti gyda ni drwy Grist. Mwyd ti'n gyson wrth yn hymyl ni. Yn teithio gyda ni. Ac yn edrych ar yn harwain ymlaen i brofiadau newydd o'th gariad di. Ac yn hynny arglwydd rydyn ni yn ymwybodol o'r darlleniadau hynny. Dyfoti wedi dangos dy gariad. Y cariad hwnnw sydd uwchlaw pob deall. Y cariad hwnnw sydd yn lapio ni yn gynnas y bore yma. Mi wyt ti gydag amser i ni'n ogystal arglwydd. Dyw cariad a chydymdeimlad wyt ti, yn araf i ddigiog yn llawn trigaredd. Dyw'r amynedd anfeidrol. Da ni'n diolch Dyfoti arglwydd. Yn cara ni ac yn dangos i ni obaith yn o ti dy hun. Wrth i ni feddwl am yn byd yn ei arglwydd, wir da ni'n ymwybodol bod y byd yn brin o gariad, yn brin o doleini di, yn brin arglwydd o gydymdeimlad yn y byd, yn brin o dosturi. Wrth edrych ar y rhyfeloedd yn y byd ni, wrth edrych ar Gaza, wrth edrych ar yr Ukraine, wrth edrych ar rhannau eraill o'r byd sydd mewn gwrthdaro, mewn newyn, mewn clodi, mewn anghydraddoldeb. Byd o dywyllwch ydyn ni'n ei weld, ond arglwydd, ond mae doleini di yn dal i leio trwy'r cyfan. A hynny oherwydd yn bod ni'n lampad o leini di. A gad i ni fod yn lampad o leini di y bore yma yn y bont ac ym Mhorth Cawl yn ogystal, yma yng Nghymru. Gad i ni fod yn oleini yn y byd. Goleini hynny sydd yn harwain ni i garu eraill, i ddangos tosturi, i godi llais dros heddwch ac i godi llais yn erbyn anghyfiawnder yn byd ni. A hynny oherwydd Dyfoti wedi gweld gwerth ym mhob un ohono ni. Mae pob un yn sbesial yn dolwg di arglwydd, a gad i ni felly weithredu i gysidro hynny yn byd ni. A ddysgan ni greu amser i ti yn y bywydau felly, amser i'n gilydd ac amser i ni'n hunan. Ymdewelwn yn awr i gyflwyno'n gweddiau personol i ti, y gweddiau hynny sydd ar yn colonna a'n meddyliau.
yn gyflwyno nhw i ti yn awr. Tad cliw ni'n gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Ond ysgodd ni weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnw rwyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni yw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledion. Cnac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan es iddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gydwch chi ni barhau drwy ganu Emyr Rhif 195. 195. Io'r anfeidrol yn dy gwmni, daw gorfeledd i mi'n llawn. Ymo llyngaf yn dy gariad ac ymgollaf yn dy ddawn. Dy gadernid sy'n fy nghynnal, mae dy ddoniau yn ddiri. Cyfoeth ydwyd heb ddim terbyn, mae cyflawnder yno ti. Ac yn y blaen 195.
Wrth feddwl am y damhegion yma, mae rhywun yn wir yn meddwl, chi'n edrych ar y llun yma, chi'n gweld y roen bach ar ei phen ei hun felly, ond yn y dair ddameg, yr hyn da ni'n ei weld ydy bod na werth, bod na rhywbeth wedi mynd ar goll felly, a bod rhywbeth hynny yn werthfawr iawn iawn. Da ni'n sôn am y geiniog, da ni'n sôn am y ddafad, da ni'n sôn am berson hefyd. Y mab Afradlon wrth gwrs yn penderfynu troi cefn ar ei deulu, ar ei dad felly, gan ofyn am ei etifeddiaeth. Yn gadael ac yn gwastraffu'r cwbl lot ynddo. Ond yna yn sylweddoli, wel, mae rhaid i fi fynd yn ôl allai ddim cario ymlaen. Wir yn edifarhau mae'r mab am yr hyn mae wedi wneud. Ond bod y mab yn dweud, wel, mi na i weithio fel gwas, mae'r tad wrth gwrs fodd bynnag yn croesawu a breichia agorad. Mae'r dathliad yma ar gyfer y mab o ddychwelyd yn ôl ynddo. Gweld gwerth sydd yma. Ac wrth i ni edrych ac ystyried sut dyla'r gwerth aruthrol mae Duw yn ei roi arno ni, sut mae hwnna'n dylanwadu ar ein bywyda ni hefyd ynddo. Mae gwybod fod gwerth yno ni yn galw ni i fyw mewn ffordd sy'n adlewyrchu cariad a gras Duw. A mae gen i fi 5 pwynt byr ar yn cyfer ni y bore yma. Bod angen i ni gyfleidio ein gwerth. Gyfleidio ein gwerth ni. Gall deall ein gwerth yng ngolwg Duw dros newid sydd trydan ni yn edrych ar yn hunan. Yn aml mae'r byd yn dydy yn deud wrthyn ni fod yn gwerth yn seiliedig ar yn statws ni, yn heiddo ni o bosib, a mae'r hyn ydyn ni'n ei dderbyn felly, neu'r hyn sydd ganddo ni. Fodd bynnag mae'r damhegion yn hatgoffa bod hi'n gwir werth yn dod o fod yn blant i Dduw ynddo. Dyna lle mae'n gwir werth ni. Rydyn ni'n werthfawr yn syml oherwydd bod Duw wedi'n creu ni ac yn caru ni yn ddi amod. Tra o'n i yn Ne Affrica dros bythefnos yn ôl, mi ro'na wasanaeth gan y cyn-lywydd Lydia Nesiangwe. Ac roedd hi'n deud fod gwerth ym mhob un ohono ni. Oherwydd mae'r Ysbryd Glân yn gweithio ym mhob un ohono ni. A'r gair oedd hi'n ei ddeud oedd, pwy ddwedodd eich bod chi yn inferior, eich bod chi'n is-raddol. Oedd hi'n sôn am benodol felly, am y bobl hynny yn heglwysi ni sydd yn teimlo i bod nhw ar y cyrion. Yn teimlo nad oes ganddyn nhw lais. Ac oedd hi'n siarad yn benodol atyn nhw, bobl ifanc, merched, yn benodol yn rhanna o'r byd ac drwy'r byd. Ac cyrroedd Lydia yn deud, pwy ddwedodd eich bod chi yn is-raddol? Ydych chi'n werthfawr yng ngolwg Duw, a mae'r ysbryd yn gweithio yno chi. Cofleidio'r gwirionedd hwn sydd yn arwain ynddo at fyw a hyder, gan wybod ein bod ni'n werthfawr i Dduw. Nesa mae trin eraill gyda gwerth hefyd. Trin eraill a gwerth. Dyla cydnabod ein gwerth hefyd ddylanwadu ar y ffordd rydyn ni'n trin eraill.
yn union fel mae Duw yn gwerthfawrogi pob un ohono ni. Yn gelwyr i weld ac anrhydeddu'r gwerth ym mhob un person y byddwn ni'n dod ar ei draws. Mi o'n i mewn cyfarfod lansio llyfr yn swyddfa ECWM wythnos yn ôl, ac enw'r llyfr oedd Deconstructing Whiteness, Empire and Mission. Llyfr gwerthfawr sydd yn mynd i'r afael ar caeth wasanaeth felly oedd ECWM, yr LMS bryd hynny'n gyfrifol ac yn rhan ohono fo dros y blynyddoedd. Ond sut mae'n mynd i'r afael ar yr anghyfiawndera da ni wedi greu yn y byd ni de. I fynd i'r afael a hiliaeth ac anghyfiawndera yn benodol mae'r llyfr yma. Mae'r eglwys wedi bod yn rhan ohoni. A mae yna erthigol difyr iawn o fan hyn sydd yn sôn yn benodol felly am Gymru yn ogystal. A gweinidog yn hun felly sydd yn sôn am yr anghyfiawndera a'r yr empire, maen nhw'n ei alw felly, sydd wedi digwydd o fewn Cymru yn ogystal dros y blynyddoedd. Ond mae angen i ni ddod i gydnabod yn gorffennol ni yn ogystal, a drwy wneud hynny, da ni yn gweld gwerth ym mhob unigolyn. Mae hyn yn golygu dangos caredigrwydd, tosturi a pharch at bawb, waith beth fe'i cefndir nhw neu hamgylchiadau nhw. Pan ddeallwn fod pob unigolyn yn cael ei drysori gan Dduw, gallwn adeiladu cymuned sy'n adlewyrchu gariad a'i dderbyniad. Ymatab hefyd gyda diolchgarwch. Ymatab gyda diolchgarwch. Dyle sylweddoli'r hyd yma mae Duw yn mynd i geisio i'n ceisio ni a dod â ni yn ôl ato. Mi ddyle hwnna fod yn ysbrydoli yn diolchgarwch ni, dwys yn ein calona ni. A mynegu diolchgarwch Duw a'i gariad ddiwiro. A sut da ni'n dangos yn diolchgarwch? Da ni'n dangos o yn yn haddoliad yn dydan, yn yn gweddia ac yn ein gweithredoedd beunyddiol ni. Mae byw bywyd i ddiolchgarwch yn golygu cydnabod gras Duw yn barhaus. Ac yna byw gyda phwrpas. Byw gyda phwrpas. Mae gwybod ein bod yn ein cael yn gwerthfawrogi gan Dduw hefyd yn rhoi pwrpas i ni yn dydy. Nid ar ddamwain ydyn ni yma, rydyn ni'n rhan o gynllun Duw. A mae gan bob un ohono ni ddonia a thalenta unigryw y gellir ei defnyddio i hyrwyddo ei deyrnas yma ar y ddaear. Pan fydden ni'n cydnabod ein gwerth, gallwn gofleidio'n llawnach genhadaeth Duw ar ein cyfar ni. Boed hynny yn gwasanaethu yn eglwys, yn helpu rhai mewn angan, neu'n rhannu yr efengyl ac eraill. Wrth i ni fyfyrio felly ar y dair ddameg, gadwch i ni gael yn hysbrydoli i fyw yng ngoleuni yn gwerth ni yng ngolwg Duw. A mae pob un ohono ni yn cael yn drysori. Pob un ohono ni yn rhan o deulu Duw. A bod i'r dealltwriaeth ond draws newid sydd ydym ni'n gweld yn hunan hefyd ynde. Sut rydyn ni'n trin eraill, a sut rydyn ni'n byw ein ffydd. Yn y mwyn i. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn, gadwch i ni ganu ym rhif 393. 393. Iesu geidwad bendigedig, ffrind yr egwan a'r methedig, tyner ydw i ta charedig, rhod yr as yn nerth i ni. Ac yn y blaen 393.